C'est une bien triste nouvelle qui est tombée. Terry Hulk Hogan Bollea est décédé le jeudi 24 juillet 2025 dans sa villa de Clearwater, en Floride, à l'âge de 71 ans. Selon le Pinellas County Forensic Science Center, il a succombé à un infarctus aigu du myocarde, accompagné de problèmes cardiaques et de santé longtemps dissimulés. Dans les heures qui ont suivi son appel d'urgence, les équipes médicales ont tenté de le réanimer pendant plus de 30 minutes, mais il a été déclaré mort à l'hôpital Morton Plaint peu après. Si les causes de son décès n'avaient pas encore vraiment été révélées, on sait désormais que le catcheur se battait contre la maladie en secret. Dans les semaines précédant sa mort, Hulk Hogan souffrait en effet de fibrillation atriale, un trouble du rythme cardiaque, ainsi que d'une leucémie lymphoïde chronique, un cancer du sang jamais révélé publiquement de son vivant. Sa femme, Sky Daly, avait même nié des rumeurs alarmantes, assurant qu'après une récente opération du cou, son cœur restait solide. Véritable légende du catch des années 1980 et 1990, Hulk Hogan a enduré une enfer de douleurs physiques. Il avouait avoir subi plus de 25 interventions chirurgicales en 10 ans, dont 10 opérations du dos, des remplacements des genoux et des hanches, ainsi que des chirurgies aux épaules et au visage. Ces opérations, cumulées à des années de performance extrême sur le ring, l'avaient conduit à une dépendance aux antalgiques puissants et aux drogues sur ordonnance, usage qu'il avait confessé publiquement. Malgré son combat, Hulk Hogan reste une figure majeure de la pop culture. Il a incarné la Hulkamania, headlinant les premiers WrestleMania, affrontant des titans comme André le Géant et menant la faction mythique du New World Order. En dehors du ring, il a tourné dans des films comme Rocky III et était un visage de la télévision avec Hogan Knows Best. De nombreuses personnalités du catch, notamment Ric Flair, John Cena ou Triple H, lui ont rendu hommage. Un hommage sur les réseaux. Le gouverneur de Floride, Ron DeSantis, a même proclamé un Hulk Hogan Day en abaissant les drapeaux d'État en signe de